Oras madihita saluna dia muna amanami nanami no parsanga pihami pajumpa mahita buse di channel YouTube aik si tio imana bahas ragam hatau pasang dot ulaun adat nama ragam horas madihita saluna dia muna amanami nanami sonari saha majolo hita muse tu pembahasan ni ima hula-hula ropa taruhon aik nyute dohot ulus mangiring tu berena na baru sorang dihamuna amanami nanami sada sesi adat ima acara pataru aik nyute di nasorang sada yanakon ditongani keluarga tutu marhite-hite parsorang ni aka yanakon di tongani keluarga lasma rohani napuna yanakon alana marpaupu nasida sian yanakon nasida nang songonido tong nang sian pihak ni hula-hula lasdo nang rohani halaki tutu roma nasida pataru aik nyute buhama asa bertujuan asa las tu sehat-sehat na ima buru nasida na baru diletu hatta di nasida sada balgani pasu-pasu ima sorang ianakon tutu tujuan na pe ima nalaho pasaton aik nyutei laos sekaligus do napasahaton ulos paropa manang naidokon ulos mangiring asa mangiring anak mai mangiring buru di tongani keluargai tutu dilas ni rohani hula-hula pe patupon nia lagi do akan hubar tu si ima marhite-hite akka si panganon terlumuwi ma lahu maradokon akka pamuronna ima dekke si tio namadokon asa tio akka parnguluon tio mual si inuman nasida ditongani perkeluarga nasida nang songonima muse nasian pihak paranak pe setong do patupon ni halaki ima lahu pasangapon hula-hulana dohot tulangna ima dina patupahon si panganon adat ima tudu-tudu ni si panganon ditiki na pasahaton ulos pe ima apala iboto ni na melahirkan ianak koni tutu dohonona do akka hatana uli hatana dengan laho pasahaton ulos paropai tutu dohonon nama dihamu iboto nami dohot lai nami nunga tung masailas situturo hanami sorang ditongani keluarga muna sada danak ima berenami jala dison pasaton nai matua muna ima songon ulos paroppa manang nedokon ulos mangiring asa mangiring anak mon mangiring buru ditongani keluarga muna jala tiurma akka pasariat ditongani keluarga muna ima dohonon ni iboto ni buru ni hula-hula tu ibotona lao pasahaton ulos mangiringi ulos paroppai tu berena na baru sorang dia muna manami nanami tutu dang saya sudebe haka keluarga na adong ni tano parserahanon laho patupao si songoni alani akka mardum manguse akka tu kesibukan di tano parserahanon doton marhite YouTube taon omma songon nagawe ingot-ingot tu hita asa unang gawe mago adat tai akka tu marsugut taduan terlumubi ma tu akka keluarga sudut no posona dia muna manami nanami siang dia ma berguna YouTube tahun nagawe YouTube membahas taring oni tu akka ragam hatau pasa lot akka ulaun na adat na ragam songoni majolo sautik pembahasat ta taring oni tu YouTube tahun jala unang lupa hamuna laho manghuton YouTube tahun manoton YouTube tahun jala unang lupa hamu amang inang laho mas subscribe asabui tonton YouTube tahun secara berkelanjutan demi untuk terciptanya ima budaya adat Batak se Nusantara nagabe sada budaya si bangga honota songon hita halak Batak horas ma di hita saluna